Halleluiah. Halleluiah. Shalom. Shalom nunna a tangmal kim khat tungah Pasian biakpa Pasian in a siangtho Pasian min tungsak kim ngiat ta hen. Tuni Pasian hoihna hangin ah ni thum khit ciangin ka thokik ding hi a cihna om mah bangin ah tuni zingsang a vang phate mate ngah thei bek tham lo in ah Pasian itna le Pasian hehpihna hangin ama thawhkik ni zingsangte nuam takin ang dawnsak thei in ama hehpihnate ang musak thei manin biakpa Pasian minthan tawntung ta hen. Tu laisan takin ah Pasian hoihna thawhkik ni zat Easter Sunday mate thawhkik ni zingsangte nang le ken mang kha, nang le ken ama hehpihnate phat thei kha i man nakpi takin ah lungdam maisa ing. Lungkham mangbat theihna ding khuathei na tampi tak om mah inteh, ahi zongin tuate sungah nang le kei hong lungbuaisak kha het loin ama thawhkik ni zingsangte nuam tak le maitai takin dawnsak in biakpa Pasian phatin om tawntung ta hen. A liansa bang lian semsem inla, a zaisa bang zai sem, a siangthosa bang siangtho semsem inla, leitung a deih mite tungah nopna a om mah ding mah bangin ah tuni in ah a thawhkikna a za kha, a thei kha, a pom kha mi khempeuh in phattuamna ngah ding ahihna tuni in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Hi in ah thokik zo hi ci-in ah ngen nuam a, tua mah bangin ah a thawhkikna hangin ah nang le kei zong sihna dan pan, mawhna dan pan, ahih kei leh hell tun nading dan pan, tawntung sih nading dan panin ah nang le kei in zong mate sih nading, nat nading, sat nading panin ah tawldamna ngah ta hi hang cih tuni in ah ngen nuam ngiat hi hang. Hi in ah Pasian kammal mate thawhkikna thu Matthai a lian 28 a neu 1 panin ah sim sung ni in ah, hih pen ci mai ni in ah 1977 version a hi in ah, hih Lai Siangtho mah ci dia translate mate ki a ci mai ni in ah, laimal kiluai nengmeng tawh om pian neknek in ah nong na telsiam ding maw. Hi in ah ken 1977 kum a a kilet ahi. Tua pan hong sim ding ka hih manin ah, ei a tek mah in ah mate sim le hang manpha hi ci-in ka ngen nuam ing. Matthai a lian, amah hih teng a bel Matthew ci pen bel Matthew. Matthew lian ci leng bel haksa kei ciang Matthai ci kha kei hang in ah, Matthew a lian 28 a neu 1. Nipi ni khit zing ciangin ni 7 lakah ni khat ni khua a vak phet laitakin Magdala khua Mary le a dang Mary-te in dai hawh dingin a pai uh hi. Tua laitakin lei nakpi-in a ling hi. Bang hang hiam i cih leh Pasian vantungmi khat in vantung panin hong kumsuk a, han kongkhakna suangpi a lakkhiat khit ciangin a tungah a tu hi. Ama mel in khuaphelep bang hi a, a puan zong vuk bangin a pak hi. Hancingte in zong vantungmi kihta-in ling uh a, misi tawh kibangin a si buh uh hi. Vantungmi in tua numeite kiangah, "Lau kei un, singlamteh tungah kithat, lau kei un, singlamteh tungah kithat Jesu na zong uh ken ka thei hi. Hih laitakah om nawn lo hi. A hong hilhkholh bangin a thokik zo hi. Hong pai un la, Topa lupna hong en dih un. Pai mengmeng un la, sihna panin thokik a, Thokik a na mai uh ah Galilee gam ah a pai ding hi. Tua santakah Topa na mu ding uh hi, ci-in a nungzuite kiangah na hilh un. Ken kong ngen zo hi, ci-in tua numeite a sawl hi. Tua numeite in launa tawh nuamna tawh han panin a nungzuite thu ko dingin a tai mengmeng uh hi. Tua laitakin Jesu in lampi ah va dawn a, note na ci damta un, a cih ciangin numeite in va naih uh a, a khe lenin a bia uh hi. Jesu in, lau kei un, pai unla ka sanggamte kiangah Galilee gamah na pai un. Tua santakah kei hong mu ding uh hi, a ci hi, ci-in va ngen un, a ci hi, ci mite. Simkhiat kammal a za ngai mi tan ci Topa thupha a pia ngiat ta hen. Hih na tuni-in ah hih sung tawntung in ah kam nih zom khat mite, kitheihtheihsa i zakzaksa kammal hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a thak in ah kithak suak thakna mite, phawkna, nang le kei a dingin ah sihna thuak, tua bek hi nawn loin a sihna panin a thokik taktak ahi. Sawltak Paul in a ci mah bangin Khrist thokik lo hileh kote thuhilhna in a mawkna hi a ci hi. Tua mah bangin tuni-in ah kote thuhilhna, kote Pasian thu ka ngenna, Pasian hoihnate ka pulaknate a thokik lo hileh, milim khat i biak tawh kibang ding a, ahi zongin tuni-in ah eite in i biakpa Pasian, a si Pasian, a nungta Pasian. Halleluiah. A thokik, sihna len zo lo. I ngiat e, sihna len zo lo. Sihna i zawh ci lo. Sihna tu dong a luang om lai cih dante hi lo. Si lo hi ngiat, si thei lo hi lo. Sihna in zong zo lo. Ni thum khit ciang ka thokik ding hi, a cihna a om mah bangin hong thokik tektek i biakpa Pasian tuni-in ah, nang le kei neih kha, bia kha, mu kha, len kha in nakpi takin a lungdam huai sa ing. Tua sung panin ah ka thangahna deuh mun khat hong la ning in ah, hih laitakah om nawn lo hi. A hong hilhkholh bangin a thokik zo hi. Hong pai unla Topa lupna hong en un. Halleluiah. Hih lai-ah om nawn lo hi. Bang hang amah thokik hi ni ven? Nang le kei a dingin mawhna hangin Calvary mualtung a si le nai khempeuh tawh kibuai kidimin hi mah ta se leh tua khempeuh zozo mate, a zozo hi ci, singlamteh tung a ot khit ciang hong sihsan hi. Ni thum khit ciang tho ding ci, tho takpi hi. Tuni zingsang in ah, Magdala khuami Mary le Mary tuamtuamte in ah zingdai hawh in a pai tak ciang om nawn lo hi. Halleluiah. Korintu masa a lian 15 a neu 4na sungah bang na ci hiam cih leh, Lai Siangtho in a ngen mah bangin mate, a kivui khit ciangin Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin ni thum ni-in a thokik hi, ci tektek hi. Thokik ding hi hi lo, thokik khinta. Nang le kei a dingin sihna mate thuak loin a thokik Jesu. Nang le kei neih kha, biak kha, ama maipha zong kha ahih manin nakpi takin a lungdam huai a, ama hehpihna, ama hong ompihna, a kamciamte, a pelh lohnate tuni mangngilh het lo ding hang a, amah in nang le kei hong itna sungah thokik kha ding ka hih takteh ci hi lo hi. Tu laitakin thawhkik ni i mannate, ahih kei leh Good Friday i zatnate, tuni-in ah ngaihsun kik lehang, tuma kum 2000 lai-a Jesu i sepsa, Pasian Tapa, Pasian Tuuno i sepsate phawkna le amah i itna tawh i bawl hi bek loin, a theisa a telsate in thaksuahna hi-in, a tel nai lote in hong tel nading cih lunggulhna tawh kihi ahih mah bangin tuni-in ah ni thum khit ciang thokik ding hi a cih pen cih mawkmawk hi loin thokik takpi hi, ci-in ah tuni Pasian kammal tektek in gen hi. Satan in bel mate, i ngaihsutna sungah i uplah theihtheih nading, i ngahpah Satan in i uplah theihtheih nading, ahih kei leh i muanlah theihtheih nading thu le la tawh muam kha ding hi. Tuni-in ah leitungah Pasian kammal in ci hi. Van le lei mangthang ding ahi zongin ka kammalte mangthang ngei lo ding a ci pa Pasian, nang le kei biak pa Pasian, hih Pasian kammal. Hih Pasian kammal a atpa, hih Pasian kammal a piapa nang le ken bekha, meikha ahih manin tuni um lah nawn kei ni ci-in tuni in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Tuni in ah Miste gam sungah amah kinusia lo ding a, a sa a muat kei hi ci-in a kingen ciangin Khrist thawhkik nading thu a gen ahi hi ci hi. Sawltak a lian 2 a neu 31na sungah hih tawh bel tawmkhat kiluai pian in hih pen version dang khat hi leu len hih pan sim ding na mate. Hih pen a version ken zong tel lian lo. The Bible Society of the Myanmar ci a, hih pen 2021 a kithoh Myanmar mate. Tuteng pan a kina khat hi leh kilawm ngel in ahi pen. Ci mai ni pan hong sim ding in ah, Sawltak a lian 2 a neu 31, Pasian in a sep ding thu David in mukhol ahih manin Miste gam sungah amah kinusia lo a, a sa a muat kei hi ci-in a kingen ciangin Khrist thawhkik nading thu a gen ahi hi ci ngiat hi. Tuni in ah sa muat lo ding ci-in a kingenna te mate. Miste gam sungah om, Miste gam sungah amah kinusia lo ding, thokik ding, Jesu pen lei sung muat ding hi cihna om lohna a hang hi mawk ahi. Jesu pen lei sung muat lo ding, a muanna a man thuak lo ding, a bang amah thokik ding, ni thum ui man nai lo ding hi lai. Nam zong nam nai lo ding, ni thum kik in thokik ding, lei sungah muatna tuak lo ding, a hang hi bang nang le kei hong itna hangin thokik ding, hih ten thokik kei leh ka sihna om lo ding ahih takteh ci-in a thokik pa nang le kei mate, meikha bekha mukha ahih manin nakpi takin lungdam huai sa ing. Takteh Korintu masa mate a lian 15 a neu 14na, Khrist thokik lo hi leh kote thuhilhna a mawkna ahi hi, note upna zong a mawkna ahi hi ci hi. Man hi. Paul in Khrist thokik lo hi leh kote thuhilh a mawkna hi a ci hi. Man mahmah ahi ve. Nunna lungdamna thu kingen ahi ve. Topa Jesu thokik ding, thokik ding ci hi leh pen thokik kei kici thei ahi zong tuni in ah thokik leh thokik khin ta hi. Halleluiah. Thokik khin ta. Nang le kei i mawhna teng pua in, mawhna hangin sihna tuakin, sihna panin ah sihna len zo lo, lei sung panin muanna thuak hen hong thokik pa Pasian hangin ah tuni in Paul i ngen mah bangin Khrist thokik ahih manin a thungen khempeuh mate a mawkna hi lo hi. Halleluiah. Lungdamna thu tangkonate, lungdamna thu mi tungah pulaknate, lungdamna thu mi kiangah a hopsutnate, ahih kei leh pianthakna thu, Jesu omna, Jesu ompihna, Jesu makaihna ci a pulaknate a mawkna hi lo a, ahi taktak ahih manin tuni umkhial kei ni, sangkhial kei ni. Jesu thokik taktak ahih manin sawltak Paul in zong ka thuhilhnate mawkna lo hi ci ngiat hi. Halleluiah. Ka thungente mawkna lo, Jesu thokik taktak hi ci. Ciang khat in sung lai ni na ka tawpna dingin ah Korintu a lian 15 a neu 17na mah Paul in Khrist thokik ahih manin na upna uh mawkna lo hi ci hi. A Lai Siangtho mun Khrist a thokik lo hi leh na upna uh a mawkna ahi hi. Mawkna khelhna sungah a om lai na hi uh hi ci hi. Jesu thokik lo bang hi zenzen hen la, Jesu bang lei sungah a muatna a thuaksuak hi leh nang le kei mawhna pen ka zo zo hi a ci hangin ah zo lo hong hi mawk ding hi. Lei sungah sihpih suak ahih ciangin, ahi zong tu-in ah ka zo zo hi a cihna pen bang hang tangtung, aman thawhpih kik khin ta hi. Tua khempeuh Calvary mual tungah kilhcip, a kam tawh kilh lo, a nuntakna tawh kilh, si hong thokik hi. Tua ahih manin Paul in Khrist thokik ahih manin na upnate mawk na suak lo hi. Um un, upna tawh lungdamna thu pulak un. Upna tawh ngenkhia un. Hi ta hi. Bang hang? Jesu thokik khin ta. Jesu nang le kei a dingin a sihna panin a thokik khin ta a, tawntung lampi dongah nang le kei hong kha in lametna lianpi tak hong honsak in ah, a hehpihna thak hong musak in, a vangliatna thakte ngahsak a, a thuphate hong musak in mate, hoihna khempeuh tawh hong tuam in, man nei lo kei lel tak nangawn kote a teci ding ka hi uh a, tuni-in ka nuntakna uh sia mahmah in, laktak ding zawm het loin, mite i pampaih, mite i ngaih nawn loh, mite i deih nawn loh dinmun ka om laitak nangawn Pasian in hong it in hong angvan a, tuni-in khosanga kivak meikhuat bangin ka nuntakna uh a lian a tang dingin thupha hong pia a, tua mah bangin Jesu thawhkikna tecite ka hi uh a, a cih mah bangin tuni-in zong kei zong Jesu thawhkikna teci ka hi in, nidang in zu le sa khamtheih ngeite sung nuamsa in, thangtat in, muk le papau, lungtom in, a tuamtuam lungsim hoih lo in ah, khel in, vet in, na khempeuh sungah siattheihna sung ka awk a, ahi zong Jesu sisan i tatsa, Jesu sisan i leisa, Jesu sisan i ompihna ka ngah ni, ka tel ni a kipan Jesu thawhkikna teci ka tungah hong kilang in, ama hehpihna thak, ama hong makaihna thak, ama hong itna thakte tuni a thawhkik ni zingsangah amah phat thei bek tham loin, a lupna zong ki-en thei hi, a kisialna mun zong ki-en thei hi. Mihingte i likkhiat zawh ding ahi lo, a han bang huknate kilikhia in, a vantung ngalkapte likhia in ah, Farisaite le, mate, upate le siampite i cihte hi nawn loin, amau bel a nungzuite in mukhia hi, a luang mukhia hi, tua dan in ah va ci mah ta se leh, Pasian i hoihna, Pasian hehpihna bangzah takin a kipulak hi mah ta se leh, tuni ciang dong a kum 2000 a val hangin Pasian, Jesu Gumpa le Honpa sang mite kibehlap ziahziah in, a tul a then in a kibehlap in, leitungah mi billion bangzah omna sung khatah Topa Jesu Gumpa le Honpa sang, Jesu nungzui Khristian a kici mi tampi takte kibehlap a, a thokik lo hi leh kibehlap khen lo kha ding a, a thawhkikna hangin nungta hi cih a theihna hangin Jesu khepu a tungkim malkim kha ciat Topa thupha hong pia hen la, a lamdang ama itna, a lamdang a ompihna thakte, ama thawhkik ni a mu lawng kha zang kha in ah, a itnate a tel kha dingin ah Topa a tang malkim kha ciat thupha hong pia ngiat hen. Lungdam mahmah e. Topa thawhkikna zingsang pha in ah mimal kim khat ciat hong len kim ngiat ta hen.